Мәгариф ветераны Таңһылыу Янтурина сәсмә әҫәрҙәр генә түгел, шиғырҙар яҙыуға ла әүәҫ. Китап сығарыуға уны бер туған ағаһы Вилүр Рахимғоловтың яҙмышы этәрә. Вилүр Зиннәт улының һаулығы мөмкинлектәре сикле булһа ла, ул эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә. Уның баймаҡ кәсепселек үҙәге ваҡытында Урал аръяғын ғына түгел, тотош республиканы милли кейемдәр, музыка ҡоралдары, тирмәләр, башҡорт сувенирҙары һәм башҡа халҡыбыҙҙың кәсептәрендә ҡулланылған кәрәк-яраҡ менән тәьмин итте. Сибай моделле крайҙы өйрәнеү китапханаһында үткән китаптың исем туйында эшҡыуар хаҡында бик күп йылы һүҙҙәр әйтелде. Минең бер туған ағайым Вилүр Рахимғолов Башҡортостанда иң тәүгеләрҙән булып бизнес өсөн, эшҡыуарлыҡ эшен башлап ебәрҙе. Ул был эште бер ниндәй ярҙамһыҙ, ниһеҙ үҙенең һәм еңгәйем Вәсиләнең тырышлығы менән уникаль предприятие асты. Ундай предприятие ул ваҡытта ла булманы, хәҙер ҙә юҡ. Сөнки ул башҡорт костюмдарын тегеүҙе һәр ырыуға ҡарап, һәр ырыуҙың билдәһенә ҡарап, үҙе уларҙың бөтәһендә эшләп, шулай текте. Бер генә коллективтың да күлдәге, костюмы, башҡорт костюмдары икенсеһенә оҡшаманы. Улар һәр береһе айырылды, береһенән икенсеһе. Һәм ул костюмдар башҡорт милләтен, башҡорт халҡының рухын күтәреүгә ныҡ ярҙам итте. Ул башҡортто беҙҙең Башҡортостанда ғына түгел, беҙҙең Рәсәйҙә генә түгел, башҡа күрше тирәләге республикаларҙа ла кем икәнен танытты. Бөгөнгө көндә уның бизнесы туҡтап ҡалды, шуныһы бик йәл. Һәм мин ағайымдың шулай ныҡ тырыш кеше булғанына күрә, уның рухы ҡалған быуындарға ла хеҙмәт итергә тейеш тип, ошо китапты яҙырға булдым. Был китап уның тураһында, был китап уның үткән юлдары тураһында, был китап юғалмаҫ, онотолмаҫ шәхес тураһында. Әҫәрҙә тормошо сағылған Вилүр Зиннәт улы һәр ваҡыт кешенән яҡты эҙ ҡалырға тейеш тип ҡабатларға яратҡан. Баймаҡ районының Юлыҡ ауылында тыуған, Ишберҙенең һыуын эсеп, саф урман һауаһын һулап, тәбиғәттән рух көсө алып үҫкән шәхестең ғүмере юлы берәүҙе лә битараф ҡалдырмай. Китап Сибай һәм Баймаҡ ҡалаһы магазиндарында һатыуҙа бар. Әлеге ваҡытта Таңһылыу Янтурина хаж сәфәре йыйынтығы өҫтөндә ныҡышмал эшләй. Дилбәр Султангилдина, Фәруәз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.